Karbi Longri Abirta YouTube channel pen bang hokep susi klim sumarat umpan notebook iran pon. Hamran BJP lapent BJYM kecing si executive amai kang nipon. Bokajant beach force saika matumpen kang hu tengpi kenep ton long. Mahamaya konsensi atumpen konsensi tournament apan kacisik. Kinuni pa inkoira sirkep arni nilitum Karbi Longri Abirta portal YouTube channel atumpen Pulini MSC konsensi palopon angkang luring TV pen kahelo kilometer pli rongkut selawa rong pi aronglong ki dugdet ke boydet ke chongdat pen ke cholong chot ahem usumar atumpan ake joy pen bang pokep susi klim sumar atumpan notebook kiron pon lapent rongkut selawa rong pi aronglong peneng surhinia engkoy aningkant kep asad lang ki undun mate mitrik asad lang ki undun atuma phanda karpi poho pen archopon nilitum Karbi Longri Abirta pen ladak rongkut selawa rong pirong nilitum bang gebang pen ladak bong sumar atum phan pini litum alang litum phan ki puri thekji mate akai ki mithenji phan matha pon sinilitum buhi same mate notebook same pak rong pon lo la pen la punat pineng la surhini ra engkoi alang litum sarlang mitrik long sarlang ki andun phan litum poho pen archu pon lo archu pon lo la sinol ladak pinang an ladak rat tunit stong du la so habar rat tunit stong du alang tum phan lam thisi archu pon sen alang litum la so habar alam apu thak lapen alang litum ladak kuson si kido ke thakma la so pu thak litum klardak alam rat angdu ke wanji phan litum lam thi si arju pasina to ante pini ladak Karbi Longri Abirta pen takason se pon matang te pini la so program ke thik pon alang li ke chengsi Karbi Longri Abirta long editor ake hai ronjit kam safan nilihin pen alang li phan suri suri kadam parjir lo la pen ansu se alang li ke claim ke dam kemi senje vanili hin pen anam phana hirjume hang pipono lasi pini ningarong alam ladak rong kutsela borong pierong alang li laso ki bi ki thipen chenglok dak loge charli atong phan buhi pak mate notebook pak ke ron thege bangke lake dak rong kutsela borong pierong ke isi arni ke merni lo pen monon phita me chikimo me la sorni ke melo pini la selang li phan churolo lasi pini ladak alang li la ki bi ki thi osomar phan buhi ke ron chot notebook ke ron chot kali la songbong pen alang li dak arong pining mitri ke pas bangke bag du jibon la senili aphai bang pura chini de lo ta penang ando la dak arong non ke mitri ke pas bang do lo higher secondary ke pas do non BA ke pas MA ke porhi tum ta do lo la dak arong la sidak ni tum rong ku sala borong pierong pen alang li lahai ke japon thek alang li Karbi Longri Abirta editor Ronjit Kamsa la alang long cameraman ke Cherabdun ladak ake hai Prodip Ronghang alang li tamet dak cepaduk pik lang li phana choro lo da sini li tum pini la so program dak kedeng pen alang li dak ewang pen nili ningrong pik lo nili ta ladak pini rong kut sala borong pirong amikar penak lo la sini li hin pen alang li tum phan choro par pik lo la sinon eprang ewang ji tame sonak taksi itum international national long tame la son porter news channel lahai litum charli nangji la selang li ladak lahai ke paklang pon theke me olo la si nilihin pen pini la so program alang li ki thik pon nilihin pen ako puthot suri kardom paji pon thulo kardom Pai knuni pai inkore nerkep West Karbi Anglong lakha 8 Hamring konsensi parlopon dilhor committee hol along ke chengsi mondol lapen BJYM executive amai ingni pont mai along kachari pont mohon rong parpen silabang so amai chari pont lapent alhiman pengpen mongol sing timung chairman sarsing phangchu West Karbi Anglong BJYM amai phu district committee pritom rongpi lapen akon chun bangt Mirlin Ronghangpi West Karbi Anglong Lems chairman Harlong Sora Pitor Timung lapen Muhila Morcha amai phi Priya inghipi pen chenglok kaprek man peng du tumanta chitong jengkha pen Karbi Longri Abirta babuteron Nili Prangjong itu West Karbi Anglong district Juwa Morcha President Pitom Rong Hai Nangli tu ben gicing begitu dalaman jumesen alam nangli tu panak thalo iu datu iklem nei ke damai penceng lo iu datu fusa
koson si kem poneima mail meeting alongka koson si klem poneima layan da ele tu BJP a party ke isia assistant si klem pon laso assistant balama bala itu fan clear itu fan kan ten lasi lahai lam ke na itu lada arjudun pe mini laso teksi pedap pedapik do kame mail meeting vitame nang itu you da tumsi laso discipline than nang itu si jap nai nang sunsi ke claim ke naam ke mission ye pha ate nang itu officer nang itu pini ke youth pedap nang itu beren buti na ban po pedap nang itu si lada cepat hek cepare na po ate ke sar bom po nang itu ke non itu video ini nang itu ke lasi nang itu to son si ke claim po nei ke dam po nei ke por he pen cheng lok ke claim ke dam pen cheng social pen akam ke cheng lok te to son si claim po nei ma nang itu life to son si che po nei ma la hai ke itu fisar ke longi apa non pen se la hai nang itu char po na ateba non isela putam lo puru te non eta hamre na homoski itu kado ko bimada ke papi ne bodil tanon ge na litum se thailong lo pijo pe ge litum ta develop so an so se aku Pogazan bit forest achokormar atum pent patoi ajo por phai beji siraj tima por malom khiloni alang roy pent ador ke su thengpi phan ben kewan bom ahut borlang su siri huti pen kewan bom thengpi ador ke su thengpi kenep dunlong dorsing timung lapen ari sang huatum kiton kilang alang litum dode sang sipin pen ajoksi laso ador su phan pen kewan bom thengpi alang litum kenep dunlong pherang ke pen kahuri dam ahut ke pachini dun ateng liputang te thengpi sita fanta saide athengpi phan 85 suse pusi birta nang pachini dun lapen athengpi ador ke su saide risak chenam hai hui si jasimet ki ong nasu thengpi kang hu kinep dun ho apor ahut an bangke aju ali chu nc thengpi kang huwe ka tuma bangke kalong juilo koila mai ti Karbi Longri Abirta joising teron Ki wangji intern district MC cup aphan nomiti MSc atum beta chi 6 dang pontang lo bangsu ka 6 dang pon along ka tong dun KSCC deputy speaker Rites Inghi lapen VDC a chairman Doram Singkro lapen Kasa vice president Bor Singkro lapen te contractor Mitu Bora ahin pen stame boot jersey lapen kaprek kenang sot harmu alang litumpen kang kupon lapen te non ke wangji intern district MC cup along ke pathu ko son si ke chipahay ponjima lapent aron atang asutume chithan chimun pom Karbi Longri Abirta tokmukak waisong terang Nomati constituency arlo along pini niritum nomati an kadu we niritum chingwai chingsai pon sidak jersey kelans mang kenang sot ko jani si pini niritum jersey lans lo basi niritum along dak player sitamelo practice bom lo basi niritum homosti constituency pen sitamelo niritum dak chisik cingdang pon lo lasi non niritum ke fuluni pensi cipuri pusi arjulo lasi niritum sitamelo niritum players atum han sitamelo disiplin ko sonma kadu sitamelo practice bom hotame than pon lo je football pini Karbinglong arlo sitamelo CM tuliram rong hang ke Japon sports culture so ke pache thang niritum Teglong lo lasi kebang jiarni sitamelo nilitum dak nomati homosti pen sitamelo la so kabalong kecepati dun ji pansemai cisik cedang pon